Halo, kembali dengan saya Tifris dengan video tutorial gitarnya. Pada video kali ini kita akan belajar khusus petikannya. Kalau di video sebelumnya mungkin ada genjrengannya, tapi di video kali ini kita remake dengan memakai capo di fret yang ketiga. Jadi chordnya bakal gampang banget dan juga kita main di nada dasar C. Jadi kalau misalnya kalian mau ikutin tutorial ini tanpa pakai capo juga boleh banget, tapi tanpa pakai capo, jadi mainnya di fret yang ke 0 ya, jadi cuman main di C doang. Kita belajar bersama Galena Gitar yang kalian bisa dapatkan di nomor WhatsApp di bawah. Kenapa harus Galena Gitar? Karena dengan harga yang sangat-sangat-sangat terjangkau, kalian bisa dapatkan suara dan juga materi kualitas yang ciamik. Oke, jadi kita akan langsung saja mengiring lagu ini. Bagi yang baru pertama kali join, ingat saya tidak akan nyanyi supaya menghindari copy kanan. Oke, kita akan langsung saja melihat saya mengiringi lagu ini jadi seperti apa. Oke, jadi kita pakai capo di fret yang ketiga ya, dan kita mainnya jadi di C. Kita akan mulai. Oke, jadi seperti itu ya untuk mengiringi lagu Happy dari Skinny Fab ini. Nah, untuk chordnya sebenarnya nggak ada yang aneh, itu paling cuman G on B doang. Nah, jadi kalau misalnya kita dari C, G on B ini sebenarnya saya lebih enak mungkin C on B, tapi G on B aja kali ya. Jadi dari sini, jari tengah kalian tinggal ke senar 5 fret yang kedua dari capo. Jadi kayak gini, manisnya dilepas, tengahnya naik ke senar yang kedua fret yang, sorry, senar yang kelima fret yang kedua. Jadi kayak gitu. Oke, nanti kita akan pakai di petikan yang iringan tadi ya. Nah, untuk petikannya itu kayak gini. Jadi, bass, senar 3, 1 sama 2 bareng, terus senar 3 lagi. Bass, 3, senar 1 sama 2 bareng, 3. Bass, 3, 1 sama 2 bareng, 3. Begitu. Nah, jadi setiap chordnya kayak gitu ya. Saya akan coba main, baiknya mungkin sekali aja langsung masuk ke ref. Nah, dimasuk yang C terus G on B A minor. Ini jempol tunjuk atau senar yang bass 5 3 G on B 5 3 terus balik lagi ke A minor. Petikannya ya. Jadi saya akan ulang pelan-pelan. Terus ke D minor, bassnya ke 4. G. C. Jadi kalau saya main dari awal ya. Gitu, jadi tera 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 gitu ya. Oke, lanjut ke bagian chorusnya. Chorusnya juga sama, sekali-sekali doang. Ini ulangin lagi. Ba 5 3 5 3 A minor. D minor. G. C, C7, gitu. Nah, untuk bagian bridge-nya juga sama ya, F, E minor, D minor, terus. C minor, G, terus ke C, C7, ya sama aja. Oke, jadi seperti itu petikan dari Happy Skinny Fab, gampang banget.
Oke, jadi seperti itu ya, bagaimana cara mengiringi lagu Skinny Fab dari Happy? Silahkan komentar di bawah, dan ini adalah requestan kalau nggak salah dari siapa ya namanya. Pokoknya adalah requestan dari itu. Nanti saya akan coba screenshot ya, itu adalah screenshot requestan dia. Jadi silahkan komentar di bawah bagi yang mau request, nanti saya akan berusaha untuk mengabulkan requestannya. Oke, jadi demikian saja video kita kali ini. Tunggu saya di video-video selanjutnya. Bye.